tarakwana mangana abiri atatu nabori igunda ngeri omongwano kuruku Gisesa mu MCA nabwateringa nagoteba mumuroye kerakori gikura garenga kamura kanyererega kabwato botaba bwo gotamanyeke gusi arenge muno muntu mutantanu lakini olenge determined to learn and know something. Kamuriga sichikura amakolima because of his determination. Na manyeta how potential he was, including Yukina. Esaka nyore bicha yaye igare nunsu yege tariki omuberoye. Lakini bone sagenda ekolekana ebiyumbu birese bitutu byonse sagweta. Esako nyare kananga that determination yogo koramaya kwanyorire ebiyumbu ebyo. Ura menye buya na endo bwenere mono aso kororoba na kworokereria abandi na baro bateme muno gotema. Igo nabo lienga kugwatamire gwachicha kwaba amen ya kidogo. Nonya turasama bina bakwani wairire nande kwa jina mimi naitwa Nyambega Gisesa MC wa